Nah hinaholongan damang lain ang hurian itu hatta di partang yang hatta di bagasa tikyon jalot tama barita naulisan hatta ni debata alani jumulo mahita martangiang asini roha madihamu doho damina siat Tuhan debata amata doho sananak na Tuhan Yesus Kristus doho siatot di porbadia nunga mangarade roha do pikiran nami lawat do pakulinga mo marhite hasit tongan ni hatami ali jahoba debata ama anak do tod di porbadia ay marhite hatami do boton nami ahado nani halomohon ni roham si hangulunon nami atong mananginangi do hami di bagasa tikyon pakulingi mahami jala-jalo matang yang nami. Amin. Barita naulisan hata ni debata di partang yang ngata, takas mabegiotas yang Ester bidu 5 ayat sada sahatu ayat walu, Ester bidu 5 ayat sada sahatu ayat walu, song lontar surat disita pahuti hutma. Tole patul warihon marpakian harajau masih Ester jala jongjong di alaman perbagasan mardonokot jabuni rajai, todong ni jabuni rajai tahe, alai hudul di habang saharajau nai anggo rajai di bagasat jabuni rajai, todong ni pitu ni jabui. Jadi dung di ida rajai si Ester jolmani rajai jong di alaman lomoma rohani rajai marnida si Ester los disuruh dukur rajai ma tu si Ester tukko harajau sere na di bagasat tangan na dungi di pajono si Ester ma los di jama ujung ni tukot harajau ni dungi ni rajai ma tu nasida ahado na hurang diho ali Ester jolmani raja jala ahado na pinangi do roham saharo di satongan ni harajau ni ikol lehono do ituho ala ni si Ester ma molotung denggat di rohani rajai saya Roma rajai rap doho sihaman sadarion tu panggalangon nahu pauli di ibana dungini na rajai ma harusi luma doko kamu sihaman pasauton hata ni si Ester jadi dung ro rajai doho sihaman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester makuling marajai madok tu si Ester dung sobbu rohana minum anggur ahado pinangilo ni roham ikol lehono do itu ho jala ahado sihol ni roham ro di satongan ni harajau ni ikon pasauton do jadi na si Ester ma mangalusi pangidoaku doho sihol ni rohaku oddo molo asini rohani rajai marnida au jala molo denggat di rohani rajai mangaleho pangidoaku doho pasobu sihol ni rohaku sai Roma rajai rap doho sihaman tu panggalangon nahu pauli di nasida jadi marsogo ma bahenokku hobartu hata ni rajai ido sahatna salom nah hinaholongan damang dainang hurian itu hata ha anggina pinaribut horas madihita saluhna di partang yang ngata di bagasatiko nungahu jahahon barita naulisan Ester bidu 5 ayat sada sahatu ayat walu Ester bidu 5 ayat sada sahatu ayat walu omma nagabe epistel di minggu tanggal siamare 2025 minggu namar goar info kapit namar lapatat doi jowonna maahu berserulah kepadaku ido minggu info kapit jala marojahat doi di padohan iman timbul dari pendengaran minggu info kapit berserulah kepadaku jowon nama au alanya kedamang doho ini adalah sebuah undangan jauh-jauh doho tuhamu pamotoan di pamotohon nang tuhamu nang tuhita saluhna berserulah kepadaku Tuhan domadokonya kedamang doho denang jala tuntakas doi mangatoi doho mamakulingi hita di bagasa tikyon berserulah kepadaku molo de batama do songonia kedamang doho denang tentu baritalah siroha mediau, baritalah siroha dihamu. Karena pasti Tuhan dengan ajakan itu membuka dirinya. Tawaran yang diberikan oleh Tuhan itu menjadi kabar baik dan kabar sukacita kepada kita untuk boleh datang kepadanya. Adidok di Jeremia 30 ayat 30, berserulah kepadaku maka aku akan menjawab engkau. Dan akan memberitahukan kepadamu hal-hal yang besar yang tidak terpahami, bahkan hal-hal yang tidak kamu ketahui. Kedamang dohok denang lasiroha bulum me, karena Tuhan yang mengajak sekaligus juga dia akan memberikan jaminan dengan berkata, aku akan menjawab. Di bagasa parsoryo me, di bagasa parukilo me, akahamolona nyadopami pasahap me tutuhani. Dia akan menjawab. Dia akan menjawab. Molo portibion dang tuk mangalusi jojomi, jalan tuk mangalehot jalan keluar. Akadamang doho dena, anggo tu hatai. Radio ibana, mangalehon na muli doho na dumenggan. Jalan marhuaso do ibana, marholong ni roha do ibana, patu pahoni diau nang dihamu. Atau ngaharo nang dia do piho. Akadamang doho dena, paru kilo dia do. Pasahap me tu dia batak. Jauh mau jadi alusaku, jauh na mau jadi alusaku mai bana, malua do,
ganuk nama jo goarni Tuhani. Psalm 10 sada ayat 15a. Jowon nama au jadi alusakku maibana maluado na majo goar ni Tuhani. Akadamang dohok dinang nama siya kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Ido natabereng tong di jamitat di bagasan tikyon. Masa parsoryo bolon, adong ancaman, adong parukilon. Diadopi si Mordekai, diadopi salut na bangso Yahudi. Laos diadopi dohot si Esther. Sahalak permaisuri ni Raja Asweros di Persia di Hatihai. Terancam ngulun ni halak Yahudi. Terancam ngulun si Mordekai sebagai orang Yahudi. Bahkan di paadar tong nang permaisuri ima si Esther sebagai orang Yahudi juga. Pasti juga terancam. Ala ni sada kebijakan Nabi Nahen ni sada Perdana Menteri ya donga saulau ni Raja Asweros. Mabahas sada kebijakan madok naikon bunuon pamateon pusaon akala Yahudi nadong di gonggoman nai. Na marsiala dia kedamang dohot denang ala dangolo si Mordekai sumobba si Haman. Dibayas si Haman ikut saluh na kana di sini na ginonggoman nai sumobba ibana alay si Mordekai dangolo ibana. Si Mordekai adalah pamannya si Esther, dialah yang membesarkan si Esther dan bahkan yang menghantar Esther untuk boleh menjadi seorang permaisuri di negara orang lain yang tidak sebangsa, yang tidak senegara dengan dia. Sebagai bangsa Yahudi yang disembunyikan identitasnya, rupanya bisa menjadi permaisuri dan memenangkan sebuah ya sembara memilih ratu kecantikan di hati untuk menjadi permaisuri seorang raja. Akadamang dohok denang dibayar sebuah edik, dibayar sebuah maklumat iko bunuhon, iko pusaon. Si Mordekai laos sudah bangsa Yahudi nadong di gonggoman ni Asweros. Alani marukil si Mordekai. Jala di bagasan kepedihan, di bagasan parukilon, ya, di bagasan na terancami, di bagasan na kritisi, di bagasan situasi na gentingi, dicoba ibana patuduhon na margudopong rohana, na marukil ibana, na berkabung ibana doho pahyan takina ya te. Sahak ma tu si Esther, jala di paboto homai tu si Esther. Situasi na genting na terancami. Akadamang dohok denang di patorang si Esther do songod dia borak na nang sebagai permaisuri sebagai ratu ibana dang asal mandapotor raja adong do kepartikian naninna pola nunggu 30 hari ninna dang adong boy dapat tikina do pe mandapoton Raja Asweros di Hatihai. Akadamang dohok denang situasi na gentingi di patorang si Mordekai marhita ka komunikasi Nabi Nain si Esther. Laos takas madisi. Di bagasan habaranion si Esther mangidohot-dohot sumobahoni tu Raja Asweros naso sian dalanna. Alay takas di pabor hat tangiang, di pabor hat parpuasaon si Esther edido ibana do. Dung di Papua songod dia situasi nama say gentingi. Dung di patorang songod dia na keterancaman di bangsa Yahudi di Hatihai. Dung sahak barita itu ibana, di do ibana ma. Atau martangi yang masuk di halak Yahudi, sahat tususan di sude, nadong di gonggoman ni Aswerosi. Martangi yang marpuaso ma tu luari. Dang boy mangat dohok minum ninna. Mulu dok marpuaso dohok martangi berarti majauhon tu Tuhani. Marhite tangiang, marhite parpuasoni patari dahon nasida ma keseriusan nasida laho sumobba dohok jojo tu Tuhani. Atik peta bota te kitab Esther ya, satu-satunya kitab yang tidak ada menuliskan nama Tuhan. Dan adong dibadisi di gurito di si hata Tuhan manang debata hate. Alai tarida dosia sudi barita na adong desteri hada ulaton di debata ya namar huaso do di tonga-tonga ni sude bangso jala ido na pinapatarna di balik ni sude akan namasai wang nang pesodong tergurito di si hata Tuhan alai di baritahon do
songo dia hagugo do hason itu hani mangodiho do peluahon sada bangso na pinarorok na ima bangso Yahudi. Akadamang doho dinang takasma diulahon si Mordekai diulahon suri halak Yahudi. Hobar tu parsuruon ni sesteri patupa partanyangon nasida di dia penasida maringanan martangiang nasida di dia penasida maringanan marpuaso nasida jala hobar tu sido borhak ma si Ester madapoton raja tu istana marhagugo tangiang marhagugoon parpuasoni dihabarani honibana. Maka disitulah letaknya kuasa Tuhan, kuasa Allah, nang pedang adong bahasa Tuhan dipakai alai haporsionna karena Ester patuduhon nate bagaimana nasionalismenya yang begitu kental, nasionalismenya yang begitu tinggi melalui Mordekai sampai dang oleh mana tuduk tu si Naaman di hati-hati si Haman. Religiusnya, keagamaan mereka luar biasa. Ay marhiteidon waing dipatuduhon nate. Gabe marhabaranion nasos yadalan na do nasos tikina lapajuk pada raja edang asal di dokol lapajuk pada raja teh. Alai margugohoni patuluarihon dipakai si Esterma pahean haraja ini dengan semuanya lengkap dia datang menghampiri istana atau tempat di mana singgasananya Raja Asueros. Alanya kedamang dohok dehinang patarma hagugo doha sitongan ni hatani debatana madok jauh maau jumpa diari hagugutan asa hupa botohon jala hupa luaho asa dipuji hoau ninna ate di Psalmen 50 ayat 15 jauh maau jumpa diari hagugutan natar gogo do bangso Yahudi natar gogo do si Mordekai jala di dok si Mordekai do nang tu Ester dakkola nau dakkola kala Yahudi doho nang penang di istana ho nang penang ratu ho ingot sudia kapinopar ni oputa songoni doho hosa diri peko terancam do sebagai orang Yahudi ninna si Mordekai alania kadamang do denang niojar ni hacitoni di bagasat tangi yang doho parpuasaon takasma hobar songon na di pasal di Psalmen 50 ayat 15 jala jo maahu jumpa di arhagugotan asa hupalua honin dapotan haluau do si Ester ai ancaman naik komate do ganup halak pamateon na jala pusaon na do halak bawa manang boru-boru pe naro madapoton istana ni raja molodang sian pajouon ni rajai alai nang pe akadamang doho denang dang raja patupau ni si Ester sendiri dengan kebijakan na niojarnya hacitoni taida makadamang doho denang hagugoon ni parpuasoon hagugoon ni tangyangi tangyang do dalan na asa tarulihonin na toho mayati akadamang doho denang dak kamatean dapot doho jupang ni si Ester atik pe sian na so aturan na ibana Roma dapoton si Asueros alai dengan berpakaian lengkap jalan yojar ni tangiang do pinarguguan ni parpuasoon takas do dung di ida si raja si Asueros si Ester naro madapoton ibana disurdukor raja ima tukot haraja usere na dibagasa tangan na ai sido didokonate molo disuruh konibanai berarti adong pajakonon, adong pajaloon. Disuruh dukot tuko harajao serei di bagasat tangan na dungi di pajono Ester ma los di jama ma ujung ni tukot harajao ni. Dak kamatian dang uhu madapot alai na pinarguguan di tangi yang doho na niojar ni parpuason di bagasan situasi na kritisi. Na di bagasa kasusani dapotan asini roha si Ester. Kadamang doho day nang ido na tabereng di jamitat tadi bagasa tikyon. Jowon na maaw alusakuma nasidanin. Takas di patuduhon marniula hatay di papatar si Ester na jojo tude bata marhite tangiyang doho parpuason na pinatupan ni halak Yahudi di naginonggoman ni si Asueros di hati-hayo.
Boy mapajuppa si Ester doho si Asueros. Gabe di pabotohom ma. Ahado nanaeng si jaloon na doho na ni harohon na. Didok. Apalah hado Ester. Na pinangido ni Roham. Satongan ni harajaw ni pasahaton do tuho. Ninna Raja Asueros. Ahado na pinangido Roham. Saharro di satongan ni harajaw ni lehono do tuho. Alen ni Ester ma molo tung denggan di rohani rajai, saya Roma rajai rabdo si Haman sadario tu panggalangon nahu pauli di bana. Dungin na rajai ma harus silu madoko kamu si Haman pasauton hatani Esteri. Jadi dung ro rajai doho si Haman tu panggalangon na pidaniri ni si Ester. Makuling marajai madok tu si Ester dung sobu rohana minum. Ahado na pinangido Roham ikol lehono do itu ho jala ahado si hol ni Roham ro di satongan di harajoni ikol pasauton do. Di pasaut dioloi panggidoani. Jala ido didok Raja Asueros marpanggido amma si Ester. Naikon patupon nasada panggalangon. Dia sedang melakukan jamuan dan mengundang si Haman dan juga Rajai. Si Haman akadamang dohok denang naung masakap narowa lau pamatehon si Mordekai. Ala naso uduk si Mordekai sumo baibana. Nunga pola dibayan sada ya tiang untuk menyulakan manang lau pamatehon. Pajong-jongon jala di dokoni sekaligus may lau sobahonon natu raja. Ngay bayad dasing na laho ya benon natong sada pilihan manang pasahaton tu parartaon ni raja. Alayah mana masak kadamang dohok dainang. Maralus do tangiang, maralus do parpuasoni juppa natar gogoti moloro jojo takasdo akadamang dohok denang di patar dahon si Esteri nabuy majupakon si Asueros. Parjupaani akadamang dohok denang dohok padohan ni si Asueros pajakonon dohok pangalehonon ni haukapon ni rohani si Asueros manang dia dipanggil doho sailana lehono donin akadamang doho denang takasma naing songoni masa diau dihamu nang dihita gari si Asueros salah raja di Portibion ya marhuaso mangalehon ahana pinangido ni si Ester di bagasan tangiang di bagasan parpuason ala naroi jojo balam matuhani luwi marhuaso mangalehona anak kanarikoti jala tipa dosa luhuk na yadong di bana dang adong nasotar leon na tuhita di bana maho rojojo hagugutan dia do nuaing na masa mangonggopo hamolo dia do nuaing paru kilo dia do adong do kritis nuaing dia do piho songon bangso jahuri di hati hai si Mordekai kom mate pamateon nate diari nang binuhul bangso Israel pe kom pamateon na sudi dipunahkan mancaman na genting iya te. Alaya kadamang do denang molo tau duti di ujung ni jami tahun manang di sude biddu nadong di buku Esteron merbalik do namasa. Haman mereka-reka kematian untuk orang Yahudi, merencanakan kematian untuk Mordekai, alai marahite waso nadong dirajai, atik penong ditandatangan iya dimulanai, alai justru do merbalik di bait Tuhani. Tuhan do namar waso. Salina nang pedang adong hata Tuhan dibukui ni si Esteri alai hagogodo wasona tarida do jala dipakilalahon halak Jahudi. Akadamang doho denang takasma masa panggalangoni Roma raja mulut ajahe duduk ni jami taun nate ro raja Asueros doho si Haman laos disima balik sudena sinakapan di si Haman. Justru dapotan asini roha si Mordekai ay marhite-hite situasi laho patupaho panggalangoni didok rohani Raja Asueros mabain asiasi bana tu halak nahya mabain halua dohot hangulua di bana alanung nahya jupang ni si Asueros ma pabua adong halak na maruli na mabain uli tu si Asueros alanung nahya adong ancaman naing pamatehon si Asueros. Adong dua jolma na mangiti do na mango la pamatehon si Asueros. Sahat itu pinggol ni si
Mordekai dipasahak mainang tu raja jala ditakasi tutudo terancam si Asueros di hati hai. Alani do kadamang do denang dingoti mana mai. Jalan yang padaron na mai lenon na hadiah. Lehonon na reward. Tu halak na mangulahon na denggal na tu ibanai. Akadamang dohot denang gabi lam tarida teh. Si Haman neng mangonggo si Mordekai, apa disakapi si Asueros justru nemeng hadiah. Si Mordekai nah yamab bahen barita la si rohana paluahon hosani si Asueros. Gabi si Hamad do akhirna nagabi mati terbunuh. Di hari las ni roha bulu nih. Alania kadamang do denang jangan mereka-reka yang jahat. Ya. Sekecil apapun orang, jangan pernah mereka-reka yang jahat terhadapnya. Tuhan adil loh. Tuhan melihat loh. Ada Tuhan yang berperkara atas kita. Dan Tuhan yang berkata, Bapak Ibu Saudaraku, Jawon mau berserulah kepadaku, maka aku akan menjawab dan akan memberitahukan kepadamu hal-hal yang besar yang tidak terpahami, yakni hal-hal yang tidak kamu ketahui. Dangadong nama boto ya tiak kadamang do dene kosongoni pardalanna. Dangadong nama sakapin asongoni pardalanna. Justru so dipangido si Ester pesasitong na ya iko pamation na si Haman alai justru akadamang dohot denang si Mordekai ngikut dapotan na sini roha hobar tu nabi ni si Asueros mengalului akana berjasa tu ibana ulahum manadinggan dang mago yak kadamang dohot denang setia maho martangiya setia maho solhot ro tu debata tangyang do dalan na asa taruliho hagugo onni tangyang do parpuasoni hagugo onni naolo jojo berseru tutuhani patar di jamitat tadi bagasat tikyon atong do ma molo hala jahudi boy malua molo si Mordekai boy malua si Ester pe boy malua sia situasi na gentingi aupe terpalua hodo Tuhan ni mama. Dan itu luar biasanya Ester, Bapak Ibu Saudaraku. Seorang permaisuri tidak pernah lupa diri akan bangsanya, akan agamanya juga. Dia seorang ratu di negeri orang, ya, di istana orang yang tidak mengenal Tuhan, tapi dia tetap justru dia yang menginisiasi. Doko kamu masa martang yang sudah bangsa Israel, bangsa Yahudi, asa marpuasonin. Dia tetap tidak pernah lupa dengan Mordekai sebagai keluarganya, walaupun dia sudah menikmati segalanya di istana. Akadamang do denang unang lupa diri ate. Unang lupa keluarga, unang lupa nadenggan, unang lupa martuhan, unang lupa marbangso. Ido nuaing dipaingot. Tuhan unang tuhita. So dia pengen denggan di posisi nuaing, denggan di ngolum nuaing, tetap ingot hahat citoni, ingot habor hatamu, ingot ugamom, ingot huriam. Ate. Ingot nang keluargam, berengom mumah. So dia debata, totong marpabahena diho. Dan ingat, Tuhan katakan, berserulah kepadaku, maka aku akan menjawab. Bahkan engkau akan melihat bagaimana Tuhan akan menunjukkan perkara-perkara yang besar, yang tidak terpahami oleh kita. Cara kerja Tuhan jauh lebih luar biasa. Dan Tuhan akan terus berpihak kepada orang yang berseru kepadanya. Pasahat madi bagasat tangiang, ay marhalus doy, na mulir na duminggan, ido pasahaton ni debata, di bagasang ngulum. Amin.